Oh. Anak Mang Along nggak? Ada. Panggilin ya. Ya. Anak Bang Oplak, bilang ya. Ya. Buruan. Kang Kalong, ada yang nyariin tuh. Siapa, Tong? Bang Koplak. Oh, Tong, lu bilang sama dia ya. Kang Kalong kagak ada. Kang Kalong gak boleh bohong. Dosa. Udah bilang sono. Punya utang ya. Nih aku punya duit. Aku bayarin ya. Eh, bocah. Bang Kalong gak gara-gara.